Āe rānei kei te hunga taiohi te rongoā, e ora anō ai a Reipa, e kaha ake ai a Nāhinara, e noho tonu ai te Rōpū Tōrangapū Māori hei hoa moenga mō te kāwanatanga. I ō tātou mema pāremata e whakatā ana i tēnei wiki, i kuhuna ō rātou hū e te hunga mema pāremata taiohi. Kāore he wā i tua atu i tēnei hei uiui i te kaikōrero matua o te Whare Pāremata me te Minita Taiohi hei whakahikaka i te hinengaro o te rangatahi i te ata nei. He pai kia, kia tukuna atu ki te Kāwanatanga i ō mātou ake whakaaro, nō reira, nā te mea ka taea ngā mema Pāremata te tuku i ngā whakaaro mō mātou, engari koia nei tō tātou wā kia tuku i ō ātou ake māngai ki te Kāwanatanga, me kī. I tohua ngā rangatahi nei mai ō rātou kura, hei tā te Minita mō ngā Take Taiohi, Kia rongo ā-taringa, kia kite ā-kanohi ai rātou te anga o ngā raiona me ōna tikanga me ōna ture. He rawe kia tū hei mema mō te Pāti Māori. Tokorima o tātou, ā, he rawe te kite i a tātou ake whakaaro mō ngā take o te motu. 120 ngā taiohi i whakarauika mai ki te Whare Pāremata i te wiki nei. Hei tā ngā kaiwhakahaere, he wāhanga mō rātou ki te āta titiro me te whakamātautau i ngā whakahaere me ngā whakanekeneke a ngā mema pāremata ki roto o te whare. I taku kitenga ake e tino pai te āhua noho ēnei a mema paremata, he a pouaka whakaata ki ngā tari no reira tērā pea, tērā pea, mā te wā ka kitea tēnei mema paremata. Tērā pea ka whai ara ake au ki te whakaora i te reo Māori ki ki te taha o ngā Māori kua puta atu i Aotearoa, ko ngā Māori ki Rānana, ngā Māori ki Ahitereiria, nō reira, ko taku hiahia kia whakaora, kia whakakotahi ai ngā Māori i aua atu whenua. Hei āpōpō ka hiki te whare paremata taiohi. Joe Glenn, Te Karere.